Proposición: sean c un número real y f una función integrable en el intervalo cerrado a, b. Vamos a demostrar que c por f es una función integrable y además la integral de cf es igual a c por la integral de f. Sea P una partición del intervalo cerrado a, b. Vamos a definir para cada k desde 1 hasta n a las siguientes cantidades. M minúscula sub k será el ínfimo de los valores de f. M minúscula prima sub k será el ínfimo de los valores de c por f. M mayúscula sub k es el supremo de los valores de f y M mayúscula prima sub k es el supremo de c por f. Supongamos que c es mayor o igual que 0. Entonces, el ínfimo de c por f de x es igual a c por el ínfimo de los valores de f de x. Esto se cumple pues c es mayor o igual que 0. Por tanto, con esto estamos probando que m minúscula prima sub k es igual a c por m minúscula sub k. Y lo mismo sucede con el supremo de los valores de c por f de x. Esto es igual a c por el supremo de los valores de f, probando así que m mayúscula prima sub k es igual a c por m mayúscula sub k. Por tanto, la suma inferior de cf con respecto a la partición P, que es igual a esta suma, podemos aquí cambiar esto por cm sub k. Aquí de una vez saqué a c de la suma. Pues lo que quiero es que noten que esto pues es la suma inferior de f con respecto a la partición P. Y lo mismo va a suceder con la suma superior de cf con respecto a la partición P. Voy a cambiar a esto por c m mayúscula sub k. C lo saco de la suma y así podemos cambiar esta suma por la suma superior de f con respecto a la partición P. Y así es que voy a obtener lo siguiente. El supremo de estas sumas inferiores pues es el supremo de c por estas sumas inferiores debido a esta igualdad de acá. Pero pues como c es mayor o igual que 0, puedo sacar esta c de este supremo y pues este supremo, ya que la función f es integrable, es igual a la integral de f. Y lo mismo sucede con el ínfimo de las sumas superiores. Hago este cambio y este ínfimo es igual a c por el ínfimo de las sumas superiores, pero de f, y pues este ínfimo nuevamente es igual a la integral de f. Por tanto, como este supremo y este ínfimo fueron iguales, eso me prueba que c por f es integrable. Y además me dicen que pues la integral de c por f tiene que ser igual a este número que tenemos aquí. Y así se prueba lo que queríamos. Pero noten que solamente fue para el caso c mayor o igual que 0. Vamos con el caso donde c es menor que 0. Ahora, si c es menor que 0, lo que va a pasar es que este ínfimo se va a convertir en c por el supremo de los valores de f. Y entonces ahora estamos probando que m minúscula prima sub k es igual a c por m mayúscula sub k. Y de la misma forma, este supremo se convierte en c por el ínfimo de los valores de f, probando que m mayúscula prima sub k es igual a c por m minúscula sub k. Por tanto, utilizando lo anterior, esta suma inferior, que es igual a esta suma, voy a cambiar a esto por c por m mayúscula sub k. Saco a c de esta suma y noten que esta suma ahora es la suma superior de f con respecto a la partición P. Y lo mismo sucede con la suma superior. Voy a cambiar a esto por c m minúscula sub k y así esto lo voy a cambiar por la suma inferior de f con respecto a la partición P. Y así vamos a obtener lo siguiente. Ahora, el supremo de estas sumas inferiores, pues será el supremo de c por las sumas superiores. Pero pues como c es negativo, este supremo es igual a c por el ínfimo de estas cantidades, pero el ínfimo de las sumas superiores es igual a la integral de f. Y lo mismo sucede abajo. Este ínfimo va a ser igual a este ínfimo debido a las igualdades de arriba. Esto se convierte en c por el supremo de las sumas inferiores y esto pues es la integral. Nuevamente estamos probando que c por f es integrable y estas igualdades me dicen que esta integral es igual a c por la integral de f. Y así hemos terminado.
Con lo que probamos anteriormente, podemos hacer la observación que si f es integrable, pues menos f también es integrable. Y tenemos que la integral de menos f es igual a menos la integral de f.